Базымыздан өтіп жатыр күн санап. Көзімізді кейде байлап, тұмшалап, дос жараннан қалсырауға жетеді 5-10 минут, болмаса да 1 сағат. Кім біледі алда қандай күн барын? Уақыт мырза кімнен нені ұрларын? Сондықтан да дұрыс болар досым-ау, жақыныңның жайын біліп тұрғанын. Жете алмаған дүниеге пендеміз, дос іздейміз таусылғанда теңгеміз. Ағалардың амандығын сұрап білмәз боп қалсын жеңгеміз. Көршің жүрер көтеріліп көңілі, қоңырау шал болып жатса нөмірі. Тірілерді түгендеп жүр, табылмас, қанша жерден сағынсаң да өліні. Бұл дүниеге қонақ болып 5 күндік кейде жақын дос қадірін кеш білдік. Адамдардың өзімшілдеу тағдырын топыраққа көміп жатыр 5 құрлық. Бүгін бармыз, ертең өмір беймәлім. Таусылмасын жүрегіңде иманың. Қалсырауға туған туыс достардан дұрыс болар 5-10 минут қиғаның.